مسؤولة. أنا بيتي عندي جيل من المسؤولية اللي تعرضت لي خاصة 20 سنة تعرضت للعنف بورتان ما عشتش في العنف بو مالوغوزمون أنا حتى كان ما عشتش فيه لكن جو لي سوبي بوندون دي زاني وقبلت بيه مالوغوزمون خاطر خايفة للإيماج نتاعي على الإيماج خايفة لازم نظهر بمظهر معناتها كلمه المدلله الباهيه اللي ما تتمسش المراه اللي بوها مدللها رجلها مدللها اتسيتيرا دونك خفت من لا رياكسيون دو لا سوسيتي حشمت بلوتو مش حتى خفت حشمت هاك الحشمه هذيك هي اللي تخلينا نواصلوا و سي تعطيت فرصه للبارتنير نتاعي دوران لي زاني هذوكم دو مارياج عطيتو الفرصه باش يواصل في العنف نتاعو ما حكيتوش حد وسكت وقبلت كان زيدا جو سوي كومبليس لا فيغيتي كان العنف من الاول لفظي من العنف لفظي بدينا بدزا ان تي كو كوم سا ان تي بو ان تي كو بار سي بار لا هي ابري ولا تريح وبعد تريح ولا تريح ومعناتها حتى معناتها يل سو بيرميتي باش يجبد معناتها ميم اون ارم بلانش معناتها باش نخاف ريت مالغري عشنا برشا حاجات بهينا العنف الضرب الضرب مو ناش كما ندي ان عرب بورتان جو سوي جوريست معناتها عملت درست بالعربية سي اتروس اون اتروسيتي وكأنه تعذيب اون دي سيفيس معناتها كأنك عبد حاتو يعيش معاك تعمل عليه في ديزونترينمون de violence verbale et physique. Mubrah ou mubarrah comme on dit. C'est vraiment un darb avec des séquelles, des cicatrices sur le corps et des bleus dans l'âme. Yani les cicatrices mouch kafi badnak, hatta fi rouhak. À l'intérieur, toi les taïch déstabilisé ma rouhak. Kaina toi les rendent une sorte de schizophrénie. Extérieur pour le bien de la société, pour faire plaisir à la société. Et pour me faire plaisir aussi de l'image que je donne, hein, t'as suivi la minartifia avec le mouchtama. Au moment où j'ai des enfants qui souffrent aussi à cause de ça. Au maratchaf où je connais le béhi où je connais le khal, et n'a pas eu le donc ils ne font plus confiance, fiwendir. Un petit arf, sri qui maratchartifia fiwendir, mais n'a jamais chartifia fi mouchtama. علاش قلت لك تأثيرات قوية ياسر معناتها نتاع العنف داخل العائلة نشوف في أولادي توا معناتها توا أنا طلقت أنا فيني باغ ديفورسي تلات سر ألاميابل باغ بريسيون من عندو عملي أن شونتاج أفكتيف سوا نقبل الطلاق بالتراضي soit il va y avoir des conséquences. J'avais peur. Moi, je peur de lui. J'avais peur, mais les conséquences, ou que les procédures, ou que je suis, pourtant je suis juriste, l'année. Ou notre balle à reconnaître, c'est ma n'a pas qu'un seul film. Et que le fait, mais neuf si aina, est-ce que aina, neuf s'anime, je n'en j'aime, n'est pas que le MJ, oui, j'ai un travail qui dure des années, etc. Vaut mieux en finir une fois pour toutes, ramener tranquille. Et après, tout ne chauffe pas, et non, est-ce que je vais me situer? Bon, il faut dire, que c'est financièrement, je ne sais pas. Le témoignage ultérieur personnel et personnifié, mon cher ça. Maintenant, je sais que la possibilité de pêcher financière surtout. Maintenant, je connais tout ça. Donc c'est au cas par cas. Ou quand t'as cette hâte à aller, t'as yqf معها psychologiquement, il suffit parc. Bien que une aile t'y yqf معايا من نواحيكم. La vérité. Bon, et que c'est une chance, c'est rare. C'est pas la chance, c'est pas une chance accordée à tout le monde et à toutes les femmes, je veux dire. Mais le mec qui t'était rendu à ma troule, rendu émancipation, rendu financière, une autonomie financière. نجم بالعكس علاش تعمل فشقة لويش عليه
الراحة تتشري بالفلوس. راحة الإنسان بصفة عامة، راجل ولا امرأة، شعالي نتا تتشري بالفلوس. فهم من بالك امرأة معنفة، امرأة تكل في الترايح، نقعد نرتاح باش ما نتضربش، نقعد تخمو ليه انا تخمو اقل. نقول العمر بدلت افكارك ولا القرايه بدلك؟ لي دو مي القرايه سورتو. وي عندها دور كبير ياسر. مش القرايه ما تمشي للفاك وتمشي للليكول وتمشي للليسي، نو سي لا ليكتور، لا ليكتور اي لا ريشيرش. C'est par respect à mes enfants et aux familles et au corps de métier. Il y en a même tellement.